Abagusii baminto ngobakwanie mbuya more ase more, egento ntagete kobatebia please subscribe echannel yaito ya Kisii FM TV, alafu naende okune notification bell konyora more chivideos chinde chikonya gocha chia okoegia, alafu mogochinyora ase chinsa ibere chia morogoba, thank you. Inki baba mogotu ogecheiri iga rero gose? Ah, ekenyoro eke inche ekeng'igete iga, kiandosiri kiandosiri pi, ah. Omonto lasima okong'e. Nkong'ee naki? Yaani amang'ana emokonya korutani, mokorutani, mokorutani, mori Yaya kogorosa. tomburukani ime, tomburukani ime. Bakorutani bono, eh? Eh. Yaani amang'ana naroka. Nki eki gwatebeirwe baba? Amang'ana mobwate ninyare konyabanga saii. Aye bono okonyaepuka, noche buna obete iga, kabaye nainche orore. Mbe naye, Eh. mbe naye ogatwani, nki Nkobange, obwate? nko- ko- yaani inche tari nkobange, Togosoka. tari ng'a nkende ngotware. Amang'ana y'abagaka tiga ngotebie iga. Tintaeti mang'ana y'omogaka inche bono. Inche nekichana ande. Ekichana nobo kamoisi, tintaeti mang'ana eh. Inche saa hii egento ndengerereti ne chibesa buna nkoechenga, indore gochia motwe buna ngokora. Abaro mbuya gwatebire, Eh. na inche omaete tata namonyoka namonyokire iga Aye iga iga. omonyoke, aye, onye saa hii kore para saa hii. Eeh omanyete saa hii inki, eplan neri ng'a omongwana naro ntetie ore konyorera Abo egasi naye ase gete, nomworo, arayia. tari bworo. Yaya, noroche eh, inche eki ntataeti neke ekemo, abasacha yaani yaani mobwate obokora obonge obonge, moiso onde iga natebirie on- oyonde iga ontebirie ng'a nkondigeria are egasi Nairobi oroche. Esimi ngoita, tanya kobwata. Aah! Abwo konya amang'ana akondiera amansu, amansu, wa, enasinywe baba. Inche buna nachie macha ninyore egasi buya iga. Egasi aye onyore, Eh. aye gaki. Bono abwo omanyete nonya na omong'ina one yaani bakasmile. Ha, mong'ina orori gose? Gose bono mbono ntagete yaani, ntagete bono saii Tiga ng'ebange. nkobange iga bono, amang'ana y'abang'ina koratiga. Ng'aki rende naende bono Bono iga gocha. korarigie chibesa, Oyeagache, nario nonya nomong'ina gakorigereria iga oteba naki, ah, nimbwate people, people one nabo agonkonya. Inche bono ngorigia chibese, gingomoreta, ere onkonye egasi buna mogondo. Ogokonya, gaki naye nororobete. Naye ogokonya gose mogokonyana? Yaya gose Igo aye omosubati. nomokori egasi otaete? Yaya omosubati gose Gose tari nomokonyi. mokungu? Mosubati Aye bono aye nomokonyi. okorigia emaid, tari mokungu orarigie ogokorera egasi. Omwate ase okomanya birengererio biane, lakini inche sitari ntagete. Nimbiroche aye, ebiago ebire obworo ime. Aye bono ebirengererio obwenerete otware naki? Okong'e mogondo, okong'e iga, egasi okong'e eh. Nari gokoreta omokungu mwakonyana. Egasi aro nomokong'u onde. Tokondora Omokong'u iga. araiya. Tokondora iga. Aah aye Gwa. ogatwania yaya aye to aye tomaete kera omonto ning'o otakomaeti. Neri nanye omanyete neri ng'a kero okonyora igaa, Eh. konya nimbimbete sana. Obimbete araiya onye onye gwaakwa. Yaya egasi aro. Okwaiba ogaakwa. Ekebiriti. Abwo are ekwa ekwa mix lakini. Nkonye monyoka ande sana. Mache Abo. ninyore egasi yane iga. Abo inche inche nintaete kogokonya omaete. Gaki nkonye omwana Eh. ominto, nkonya aye. Chistori echi chiokominyokani na abaiseke okoratiga eh, bono iga etotaete toeagache, toeagache kwanza, chigasi echi chia ecounty chiacha tikwanya koigwa. Araria, chiria Echi omaete. abanto berika iga gaki abanto bakonyekire iga. Gaki inche ase naigwete chigasi nchiarenge nkachirora. Okachirora gose orarerete oborangeti okirete. Nteya bono ekio Ogatwani ndekora. naye gaki, Mbange aye, yaani mbange. orere zipi. Mbange. Egasi, ecousin yane nare ororo eh, nere okonya oyonde Okiondo, Amina. uncle yane Amina. eh, nere omokonya agasoa egasi ime. Saii nkorora ore buna Okiondo akong'ara. Amesete. Amesete, aye bono nora. Ora, ebasa ebisagane orengereretie, nokonyeke oroche. Nigo ase ntaranyora nonya ninche. Ee, Nabo nkomesa. naki bono okonyenyora rende goikaransete aa. Yaani macha ninyenyore iga, Eh. igo ndaragotebie inche omanyete ebinto Etonye biane buna ngotaka. mane. Gwa, nyenyore iga nabeire. Abwo aro Nonde egari, tokonyeka. esuti endabuse, omoro. Eh. Gaki chinyaroka nchirani, nchirani. Oo! Igo no oboirori oroche. Aa, omanyete style Oboirori style ere omonto oroche. agotoka agochaete iga yaani. Nagochaya aye, eh? Tokumi, gicha okonyora eki ogokorera. Gose omesete bono. Bono aye ta- aye onye gokoirora, tin- tindochi gose nokonyeke Na gose. nabo ngochenchi, nabo Naki ngochenchi aye. ogochenchi? Egento ngokora, nkoba omonto omuya, yaani aria ase ogontebia egasi nwabu inche nkoenda nkore. E okorere ki bono egasi eye? Egasi eye ngokora bono, Eh. omanyete nagotebia ntagete bono go settle down, ntagete yaani mwane bono inche mbe egesaku bwango. Bono kusudi ngochia koreta omwanchi, aa agoteba ng'a noga. Lakini Naika. bono eki ndoche niga, eh, aye okorora otaete onyore egasi eyio oraerorere abanto. Lakini kwanza estyle ndoche obwate chiplani chire buya, inche ndoche nabo okoba omwanchi one, egere bono ase Amang'ana ayio ntwakora kai, ogatwania obichogete bono inche nyuomane naye, Tari- nkai toraike. Aah, yaani toroche abwo nobwate chiplani chire. Omanyete bono aye gwasariri kera egento. Otherwise natigire estory eyio, Rirorio. natete kogokonya lakini Rirorio. egasi orengerereti nebisagane Mm igo. to tokorwa abwo aye aa. Omanyete omosacha. Yaya kai, yaani aye ega emiaka nere enga obwate eh, Emiaka ero nimbwate ebigori biago nesaini. kwabirorire ase bire eh, ase bare people eh, chigasi nchiri babwate, abande bakorundia chigari. Omonto Aye akogota. nebisagane otebererete ebi ebinyoro iga iga. Nintaranyora. Goika ogotiga kominyokiwa, Nintaranyora. naende nabe ebinyoro goti komeki Na twase. ekenyoro tari eke, inche iga natigete kare. Aye otige? Ee. Aye? Rero iga ase okonyora, Eh. ng'umbu iga aria chisatellite bogeka. Gokorigia eki okoiba. Aah oboibi natigete gaki Ngwatiga? togokwana igo togokwana Ngwatiga? igo kare. Bono, inche saii, Ndoche kware bana gwancha aye egasi kwang'e. egasi nare kware kongombeka iga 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 iga. Lakini omanyete egasi eye, eh, Mm. tetaiti monto buna aye. Aye gose nsaine okoboka, eh, Nabo nkobokera. oboke saine, ogende oochekachekie omonto, oirane, eh, oirane gicha obwate moiseke omino baba okokoroseria kende. Bwari ominto ere, tari ng'a natakeire Bwari ase oria egati ere, yane. eh, nere ore omoriri. Anga agogotibekeri mpaka ebinto, agogotigera mpaka ebinto gwasibia. Nyaroka yamino ekore iga. Ee, ninki etakorere? Ase naye akogokia. Mwana omino iga pi. Ee. Moiboire nere. Inki? Inche bono, ase eng'encho nabo igo, bwari ominto yaani inche nere. Lakini Oroche ori iga. na nere Lakini ogosareti. oroche iga. Naende nere anchete abwenereti Yaani notaka okoroseri. notaka korusania iga, Eh. noo totigarete aa. Nore na egesio, nore na egesio aye, lakini bono egasi ero, intaete oraika kamwa eh. Lakini nkonyenyora ande. Okonyora korokwo mbadaye. Ngasi ki bono gaki omonto okore egasi ere? Egasi neye ekaunti gase okoenda iga aria kwarikwa obisi. Igo nario mbete omonto bwa obisi. Eeh, Eh. eeh naende inaki? Chinsa chiogosoa egasi. Okwanyorire egasi gaki ogatwara. Koraganya ebinto binto mbiang'ora. Omonto nataka ang'ebange yaani, ng'aki kwane bataete omonto oyo. Omonto oyo discipline eh. Naende omanyete ko keep time eh, oigwete? Eeh, obe chinsa okobe okoreng'anani buya. Ogatwania. Ng'aki bwari? Nki okora? Mosani one nanyora nse akoranchanwa ake igo. Sai nsa ngapi gaki ore para igoro gaki Inka natagete ogatwania? kominyoka gocha. Sai, sai saa nne gaki nki okora para, sai nsa ngapi? Yaani nainche sai namonyorire. Yaani para sai gaki. Kora iga bwari. Togocha nonkonya nonya nkorema amato aria gaki. Aria noo ngocha Gwantigera saii. riboba rinene nkorema inche bieka. Riria tokore bono oche buna riboga riria rire iga aria iga, totire baka emete motiro bogeka. Yaani chistori ochete goikaransa para bono okoa abanto chistori Yaya, para. naisire konyora egasi. Ebisagane. Naisire konyora egasi. Ebisagane Oyo ogwakana na omosani bire one oyo buna amoroche iga yaya. Bisagane ki? Ning'o? Bisagane ki? Aye naye ogosarima omoro ominto. Ngomosari ki oyo osarerete, ase nao mobwekaine. Genda gochia aria Digital osaregete. ninche, Naye naende- ogosarima omoro ominto. Ogatwani Sai nsa ngapi ore Bwari pare bono igoro naki narenge ikaranse? Yaya, tondangeri. Sai nsa ngapi ore pare igoro gokwana Ndoche bono nabo mosang'ang'arete mwensi mino. Togasang'ang'ara, aye tondama omaete. Tondama. Tondama. Lakini inche nere. Eh. Iga. Igo, Iga. inche naye, inche naye Motebire inde kobwanchire mogende chigasi gochia chionsi inche rigo. beka nkore baka mogondo gaki. Yaani andame ng'a Iga nase digital. abanto bwari aye ningo narete. Ata baisi egento eki Ningo Sai narete. nsa kiangachiri, ngapi ogoikaransa Eh, pare inche ogoteba ng'ende chistori. gochia. Lakini gaki Naye egasi ero nabo Tiga ogontembera. ng'ende. Ntemera aye ase oranyare. Momura oyo omino na buna are iga, intaete emonyorere egasi, Gasi lakini ki? egasi ye Gasi Bwari ki eyio ng'a totakora ye kira. county. Kora kira Enda aye bwari. gochia aria Nondigi egasi ye gochia aria, county. nondigi. Torochi bono gakoenda Egasi ye county ngokorigeria. Mokong'ainiana mong'aini ase aye na chiamambi nachi Saina mogoikaransera chia para mambi, igoro. Aye ine nonye ebinto chiamani. gwasibiri mino. Inki ntasiberi? Kwa- kwabusire nonye Okaete risiko, inabogete gwasibi. saa kumi. Saa Enabogete kumi, saa gokwa- kumi. Gokoboka saa kumi gwacha goikaransa para okogamba momura ominto nakomosari genda. Mosari ki? Tiga orore gose na Gokosari momura ominto nokomenya iga, ogosari gocha nokomenya para iga. mong'ainia gaki buna abanto abanene. Egasi eyio noche orore, eh? Nigo amang'ana Toraminyoka asonanire, amang'ana araiya, asonanire, Mang'ana eh? ki Naki? Oyo aye nkogamba ande nere, togechigwe baba. Egasi teiyo ngokwa, andame inche, andame naende Nakorama, gose gose tindakorama, inche nakorama, tindakorama. Nabo togokora ebinto iga rero. Nki ogokora Onye saa nne mogondo chia narenge mambia gocha saa ande ipare menkore, igoro. ntabokire Gwachire tene. noe kwakunire noe nasini. Egasi ene nere Tari inche okoratenenera. gwatigera inche bieka egasi ki eywo okong'ainwa Nagotebi. na ebisagane pare iga Igo iga. nkoeresa bono egasi Nkoenda nanyorire. kwerora nero. Ong'eresire egasi buna ere, ngocha goika aria chinsa chia saa mbiri mapema, kwarorire? Yaani nyora abanto aria baikaransete iga, inche ngocha, bono erio nario ntaete, ogocha kombanga korwa nyomba, kwarorire? Nkobange, Eh, yaani egasi eyio mese. teiyo, kwanza nonya nyorokete Iga notokonye. ndagotebie, iga ndagotebie, aria bono ngoika nainche, yaani nimesete, korwa iga iga iga, waa. Obokora gasi teiyo ande aye, genda oreme pa maata aria Saa mbiri nasoire egasi, saa Gwantigeire kumi maata ndeka. aria, yaya twende oreme. Amang'ana aye y'egasi mochake ase mokonyorera gochia nomosike Igo oyio mwarenge nagotetia nere. amang'ana aria bwari. Yaya mogondo lasima oende. Mogondo ero nkoenda tore. Ee bono. Eh, ayio ndero. Eh. Lakini buna togokora mogondo iga, aah ebinto bia Naende maisha. kwang'aina tari chimambia chimambia ogocha goikaransa paara igoro na abaiseke okonya gokwana nabarabwo Lakini chigasi. esimi nanyora. Yaya, simi ki? Moche goisaransa paara igoro ekemambia. Namonyora narora rende omwana oyo mbwango are, tiga antebie bwango bwango iga mba yaani are kombangira highlights. Kwarorire inche tari ng'a gose ng'a nkomobua narenge kende tomaeti. Totaeti komanya nonya mama naki are, omanyete mama arwarete mono, nonya nkoruborere tari konyara goika, ogende origie ewheelbarrow omoimokie omoire nyagetari. Omong'ina oria orenge buya maragoba. Arwarete aigwete bobe Nyasaye. Naki ere gese ngokorigeria namanya konyora chimambia ikaranse epaara igoro. Tiga ng'ende Aye mwabe tori ebisiba, gocheki nocheki ah, abanto tiga buna ng'ende nonya mwabe bare. ebisiba, ng'iche na ewheelbarrow gocha nka, tomoire igo naye. Sawa genda Eh. orete wheelbarrow. Bono aye kora iga genda onya komotayarisa, ng'iche aria iga nogosoka rioka. Sawa. Mobekere gaki ya. Naende karue paara igoro chimambi chimambi. Alafu chira babeke ta nchire chiri chisonire. Chimambi Babeka orue chiri paara chinde. igoro. Sawa? Sawa. Aya, nkorwa na saa iga. Sawa. Aya.